Jeune fille, depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé. Mais de bonne heure, mon âme est pleine, papillon d'ondaine. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondé. C'était au bord de la rivière, où vivent la rose et l'aunier. L'oiseau chantait dans la bruyère, son hymne au soleil printanier. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos s'en est allé. De bonheur, mon âme est pleine, papillon d'Andenne. Depuis que François m'a parlé, papillon d'Andé. L'herbe verte, la feuille rousse, faisait des bruits délicieux, et je vis, à travers la brousse, briller l'étoile de ses yeux. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos en est allé. Mais de bonheur, mon âme est pleine, papillon d'Andenne. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondé. Que tout cela me trouble l'âme, sa voix plus douce que le miel, sa lèvre de vie et de flamme, ses yeux plus bleus que le ciel. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos en est allé. Mais de bonheur mon âme est pleine, papillon d'ondé. Depuis que François m'a parlé, papillon d'ondé. Maintenant, lorsque l'oiseau chante, le soir, dans l'épaisseur des bois, un espoir étrange m'enchante et me trouble à la fois. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos en est allé. Mais de bonheur, mon âme est pleine, papillon d'Andenne. Depuis que François m'a parlé, papillon d'Andé. Et si jamais sa voix divine ne me dit les mots que j'attends, je mourrai comme l'aubépine que l'on cueille au bord des étangs. Depuis que François m'a parlé, tout mon repos en est allé. Mais de bonne heure, mon âme est pleine, papillon d'Andenne. Depuis que François m'a parlé, papillon d'Andenne.